yo no vengo a imponer. No va a sonar bien o lo podemos quemar un medio ahí. Están cruzados, están al revés. Es que hay que tener mucho cuidado con esas líneas. Por eso nosotros lo revisamos, porque a veces están cruzadas. Y si uno no se da cuenta, vamos cortando. Y nos podemos volar los medios. Eso es lo que pasa, uno no se da cuenta, pero eso es lo que pasa. Empieza a decidir estos casos. Se utilizan de plug a copa, eso está muy mal. Ahora, tenemos dos opciones. Una, meterle más poder para poder manejar otras bocinas. Y otra... Bueno, amigos, aquí andamos en otra asesoría, que anda Minguito ya fuleando ahí. Aquí andamos con todos los hermanos, los de la agrupación, los que están refaccionando todos. Hoy andamos en Cobán. ¿Cómo se llama el lugar aquí? Aldea del Rancho, San Cristóbal, Alta Verapaz. Aquí andamos, de repente vas a ir a probar un caquica al rato. Esta es la famosa X32. ¿Sabe qué componentes son los que tiene la bocina? ¿Qué medios son? 10. De 10 pulgadas. ¿Pero qué marca? Proson. Que van primeros son de 12 pulgadas, ya los 3 para abajo ya son de 10. Ah, son de diferentes pulgadas. Ajá. Entonces. Los primeros que donde están las metales ahí sí son de 12. Y ya los 3 para abajo ya son de 10. Y los altos son Proson también, ¿va? Todos son Proson. ¿Y los bajos? Este es Coloso. ¿Y este es? Esto es lo que, o sea, vino en un combo así como está. Pero ¿sabe qué marca es? Series italianas, dice. El cabo bueno, vamos a revisar. Pero a ver cómo vamos a quedar con la polaridad y su fase. Vengo, el primerito dice que tienen de 12 pulgadas. Los demás son de 10 pulgadas. Bueno, de plano voy a agarrar el rango más. Voy a cortarlo en 100, voy a probarlo en 110. Es que lo que pasa con las bocinas es de que cuando son de diferentes pulgadas, ¿ustedes tienen crossover, no? El driver, ¿verdad? Sí, sí. Ah, bueno. Pero miren, pues ahí hace él un corte para que no pasen frecuencias en la bocina, ¿no? Tanto en las bocinas de voces como en las bocinas de bajo. Entonces, pero la caja de arriba es de 12 pulgadas. Ese reproduce frecuencias más bajas que las de 10. Tenemos que sacrificarlo. Tenemos que cortarlo lo que reproducen estas, los de 10. Lo vamos a sacrificar lo que reproduce el de arriba. Porque como ese no podemos separarlo en el crossover, solo ese. Y los demás no lo podemos separar para poder hacerle sus cortes independientes. Tenía que ser igual. Ajá. Hay unas bocinas, estas ya vienen diseñadas así como ya son unos de 15, de 12, de 10, pero internamente ellos se les puede hacer los cortes y digitalmente se les puede controlar. Eso no pasa nada. Pero aquí vamos a sacrificar el corte de ese, a ver cómo se va a ir. Ya, se va a ir bien, no se preocupen. Ahora con cuestión a la energía, ¿cómo le hacen ustedes? Pero es directamente del poste. No, fíjense que aquí supuestamente está dividido, ¿no? Y aparte son los de las lámparas y aparte son los de lo que Del se audio. usa. Supuestamente es 220. 220. Ya lo distribuyen ustedes ahí con una plafonera, me imagino. Allá tenemos el pilipón principal de ese. Del audio. Está bien. Y aquí es donde sacan ustedes el audio, ¿ah? Siempre ya lo mandan, ya lo traen directo de allá. Este está teniendo 1.15, 1.19, 1.21, 23. Así está chile, usted. Se mueve. Siempre se tira 123. Necesita sacarse en otra línea esto, ¿ve? A veces funciona. Es que todos están en una misma línea, ¿va? Sí. Mira dónde están sacando esto, ¿ve? Esto de arriba es el que están allá. Y los otros que están aquí son estos. Es que hay que buscarle el chivo, hay que conectarlo aquí o conectarlo allá, o de ahí pueden hacer, si tienen unas extensiones así, de unas 2 o 3, y pueden sacarlo de ahí. Ahí hay que jugarla. Para que nivele todo. Sí, para que nivele, o sea, tratar de que se nivele lo más que se pueda, pues, porque al final, como eso es directo del poste, pues, es energía es energía local. Ya cuando es generador es otro rollo, pero en este caso, como es del poste, hay que tratar de nivelarlo. Solo así se puede, no de otra manera. Aquí vamos a ver aquí, ¿cuántos micrófonos utilizan ustedes? De voces, 3. Les voy a cargar mi escena. ¿Cuántos monitores utilizan? Ahí hay 3, 4. 4 mezclas. ¿O solo es uno el que utilizan? ¿Solo lo mandan en uno? ¿Cuántos? Sí, solo es uno. ¿Solo es uno, va? Sí. Ah, bueno. Siempre ahí mandan todo, va. Sí. Y para los altos, igual, 2 poderes. No, solo Un poder por cada lado. Sí. Igual los altos, ¿va? ¿Y los bajos? ¿Cómo los distribuyen los bajos? Aquí un lado, ¿va? Porque este es doble. ¿Cómo lo hacen con este? aquí es puenteado. creo. Ah, lo puentean, entonces aquí hay 3 En un Dos solo cajas en poder. cada lado. en cada lado. Sí, son 4 cajas por un poder. Pero están agregando otro de más. Por este, ¿va? Porque estos son dobles. Solo, no solo ¿Solo es uno? Ah, bueno, yo pensé que eran dobles. Entonces están puenteados y un lado por cada poder y el otro que es doble ya va al otro lado. Estamos bien. Todos son de 6000 watts, van los amplificadores. Sí. Estamos bien. Pues se ve que estamos bien.
Estos son de 4 ohmios. Y está en paralelo. Estos datos es de la misma caja, los originales cuando lo compraron, ¿va? Si este dice lo que dice, que son de 4 ohmios, estamos botando hasta a 2 ohmios entonces. A ver si va a funcionar así porque estamos tirando a 2 ohmios. Mire, la salida de cada poder tiene 8 ohms. Aquí dice que cada bocina trabaja a 4 ohms. Entonces ya tenemos solo la mitad, los 8. Y al puentear el otro, lo estamos dividiendo más. Entonces, ¿qué? Ahora tenemos ¿cuánto? 2 ohms por cada lado. Pero el amplificador, o sea, el poder, da para sacarlo a 8. Pero nosotros se lo estamos cortando. Tendría que tener otro poder, ¿o no? Exacto. Cuando se puentea, estamos cayendo a 2 ohms. Entonces, ¿qué pasa cuando estamos así? Forzamos el equipo, empiezan a clipear los poderes y nos podemos volar los medios. Eso es lo que pasa, uno no se da cuenta, pero eso es lo que pasa. Porque lo estamos tirando a 2 ohms, pero potencia tenemos, o sea, nosotros vemos, pero es que son 6000, entonces hay 3000 por cada lado, es como que tenemos 1500 por bocina, ¿va? Pero aquí dice que tiene 1000 watts, entonces como que nos sobra. O sea, sobra watts, pero en temas de impedancia o ohmiaje de la salida del poder, lo estamos tirando. Es como que puenteáramos otro, ahí es peor todavía. Entonces, miren, es por la configuración de la bocina. Ahora, tenemos dos opciones. Una, meterle más poder para poder manejar otras bocinas. Y otra, cambiarle la configuración de las bocinas. Y va a funcionar con el que así como está. Esas son las dos. Porque este se le llama el arreglo. Incluso aquí dice, miren, full range input en paralelo, dice, o sea, que está a full range y la entrada está configurada en paralelo. Nosotros la configuración que haríamos sería en serie, cambiaríamos y ahí sí pudiéramos puentear y va a tirar a 8 ohms por cada salida, por cada poder. Ellos tienen colocado un poder para los medios y un poder para los altos. Otro poder para los medios del otro lado, altos del otro lado. Ahora aquí un poder por cada lado de bajos. ¿No me entendió? Sí. Ahorita vamos a agregar otro poder por cada lado. Hermano, ¿dónde está el poder de los monitores que ustedes utilizan? ¿Es el qué? ¿Y el que utilizan para los bajos cuál es? Estos dos. Entonces solo utilizan ustedes un poder para altos. Estos son para el drive, ya son 3. Estos dos para medios. Ajá. Pero, o sea, sí salimos con un poder para los altos. Sí, un señor nos hizo el favor de venir a arreglar las bocinas. Antes estaban así como, por ejemplo, la T, o sea que positivo sale lo compacto con el otro, el negativo sale con el otro. Y si solo o sea que como que estaba en serie. Estaba en serie. Entonces el señor vino a convertirlo así que sonó más fuerte como antes. Así estaba, como antes no sabíamos quién, sé que compraban los aéreos, solo llegaba a pedir, ¿verdad? Necesito un aéreo, pero no sabía cómo estaban dentro, ¿verdad? Estaba llegante, es que estaba en serie entonces. Sí, es que cuando está en serie, en lugar de restarnos, nos suma. Entonces ya cuando colocamos dos cajas, cabal nos da. Cabal queda ahí sí para un poder. Anteriormente teníamos puesto también los poderes que sacamos, desde que vino a hacer unas conexiones ahí. Entonces nos dejó nada más con estos poderes. Esto nada más se va a usar. Bueno, digo nosotros. En cuestión de serie de los poderes está bien, solo una sola serie. Solo es esto de los monitores que tienen eso que es diferente, pues. Eso está bien, pero sí, como está ahora, sí se necesita ya otro poder en tema de ohmiaje. Porque sí, en la manera que está configurado me está exigiendo más watts, pero ya en las bocinas, ya no en el poder. ¿Cuál es la opción Bien. más recomendable? Yo no vengo a imponer. Usted me dice, Mike, trabajarlo así, yo lo puedo trabajar. Pero yo estoy aclarando para sacarle el rendimiento del equipo. Una de esas dos hay que tomar. Cuando está así, los bajos, siempre hay en el audio, nosotros lo conocemos como pasillos, como que espacios, pues. Cuando están así separados de una esquina a otro, hay espacios, pero muchos espacios en todo lugar. Para evitar eso, los pongamos, generalmente hay que ponerlos en medio, para que toda esa bola de energía de los bajos esté centrado en todo el espacio y no tengamos pasillos. ¿No está funcionando uno? No. Ahorita estamos tirando una línea por cada bocina, ¿va? Sí, así es. Ok, ya estamos probando ya para ver cómo está la polaridad. ¿Cuáles son los que está invertido, Mingo? ¿Todos? Sí, todos. Ahorita lo voy a invertir. Levantó más. Ya se fue, como que el bajo aquí se fue. Sí. ¿Viste? Y se fue. Aquí se fueron los bajos. Aquí estaban sonando los bajos en el escenario. Y salieron ahorita para allá. Ahí está, Verde. Tenemos que encontrar qué pasó porque, mire, pues, yo lo estoy invirtiendo pero digitalmente. Cables no son. ¿Ya los revisó? Sí,
porque hubiera marcado uno sí, uno no, entonces Ahí ahí sí, sí. cable o Pero- algo se o conecta. cable o algo así, pero como todo fue parejo, entonces... Va, estamos. Todo voy a mantener ahí. Estos están cruzados. Están al revés. Ah, es que hay que tener mucho cuidado con esas líneas. Por eso nosotros lo revisamos porque a veces están cruzados. Y si uno no se da cuenta, no va a sonar bien o lo podemos quemar un medio ahí, un alto, porque no son las líneas que vamos a conectar. Ahorita que nosotros lo que vamos a dejar, si pueden, le ponen seña para que ustedes no se vayan a confundir después. ¿Qué se necesita para cuando compran el monitor de No abajo? tenemos ni conocimiento de cómo se hace. Miren, cuando compren el monitor de abajo, ustedes tienen que comprar al mismo tiempo una caja directa. ¿Sabe por qué? Ahorita el bajo va directo, ¿va? Es el que está ahí, ¿va? ¿Es el bajo que van a usar? Va, ese va directo a la consola, pero es un cable de plug a copa, me imagino que lo tienen así. Ahí estamos mal. Ahí nos podemos quemar un preamp de la consola. Entonces hay que comprar cajas directas. Entonces incluso los pianos, el bombo, el drum pad, deberían de usar cajas directas. Porque ahí nos podemos quemar la consola. Hay que invertirle ahí. Ahorita, pues, gracias a Dios, no han pasado mayores tal vez, pero, o sea, está el riesgo. Ajá. Entonces, cuando compren, si pueden, compren, o sea, el bajo igual, una caja directa. Luego, la caja directa tiene una entrada, dice input, y tiene un output del plug. Y tiene la salida, dice output en el micrófono. Entonces, el output es el que tienen que mandar directo a la consola del micrófono. Ahora, entra el bajo en la caja directa, dice input, y el output en línea de plug lo mandan al amplificador. Entonces ahí no va a afectar que él haga lo que quiera en su monitor, ahí no pasa nada, pero no va a afectar la señal que va a venir a la consola. Eso es lo que tienen que hacer ustedes. Miren, con cuestión a las cajas directas, eso no debería de esperar. Si pueden, cámbienlo. Todos los que utilizan de plug a copa, eso está muy mal. Se puede quemar una de las entradas de donde está la consola. A eso se llaman preamplificadores. Cada canal tiene su propio preamp, se le dice así. Entonces ahí se le pueden quemar. Entonces ahorita, gracias a Dios, pues no ha pasado nada, pero cuando puedan eso lo más antes posible, cómprenlo. Para el piano, para las melodías, para el bombo, que utiliza el bombo, el drum pad, el bajo, si hay guitarra, como esas son líneas de plug, no se pueden de copa. Entonces con cajas directas lo tienen que hacer. ¿Miento qué va a hacer ahí? Aquí hacer una conexión y... Va a unir todos los drivers en un solo canal, ¿no? sí, porque lo mío no botó. Para que queden solo en una línea, los 4 por cada lado, ¿no? Exacto. ¿Pero qué ven mis oídos, mano? ¡No lo puedo creer! Yo también estoy sorprendido. ¿Qué está haciendo? Invertidas, unas sin fase, ¿Sabe? unas con guías de onda, otras sin guías. Ah, entonces es el clavo, hombre. Ah. Dos con guías de onda están calidad. No son iguales los altos en todos, entonces. Hermano, pueden traer algún tape Para marcarlo. para marcar. No está invertido ahí bajo. No, está normal. Y me imagino que igual está al otro lado. Por eso es que salen unos invertidos y otros sí. Por eso es que salen unos invertidos y otros sí. O sea, unos salen invertidos y Pero otros ahí no. hay unos que no suenan. Este es diferente, este es más grande y aquí tienen las guías de ondas en estos. ¿Para qué hacemos tanto rollo? Yo vine a solucionar. La solución más, podemos decir, conveniente o lo profesionalmente es cambiarlo porque está muy mal que todos estén revueltos. Y en vez de que levante el sistema, o sea, no lo va a levantar. Entonces, mejor para qué nos complicamos en desarmar y desarmar. Cuando puedan y tengan un poquito de presupuesto más adelante, traten de mantenerlos todos iguales. Este Sí. y el que está hasta arriba. Creo que hay 4 de esos, ¿no? Sí, con 4. Entonces, vayan cambiando estos. Los que están en el medio y los Ajá. que van Exacto. Para que tengan guía de onda. Con guía de onda tira más controlado el sonido, más definido. Ahora sí ellos dijeron, bueno, vamos a cambiar todo, ¿sabes? De un solo ahorita, vamos. Ya cambia porque así vale la pena. Pero imagínate ya 1000 por... son como 7000 pesos. Me cuesta decidir, de verdad. Me cuesta decidir estos casos. Porque quiero dejarlo bien optimizado. Estas dos de en medio me tiran verde y los que están arriba me tiran rojo. Y allá lo contrario, el que está arriba me tira verde y el que está abajo me tira rojo. ¿Por qué no suena? ¿Cómo está la conexión ahí? Es que esos tipos de cables cuando están así es cuando uno se equivoca a veces de ver lo que es el positivo y el negativo. ¿Tienen crossover, amigo? Sí.
Otro. Estamos, otro. Otro. Estamos. Otro. Vamos. Los toms. Dispara uno. Mal dos. Ponchín ahí. Ponga. Ponga dos. Sí, sí. Sí, sonido sí, 1, 2, 3, sonido sí. Sí, sonido sí. Sí, una prueba de sonido sí. Lo dientes, sí, sí.
Sí, 1, 2, 3. Sonido, sí, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sonido, sí, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sí, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, sonido, sí, 1, 2, 3, sonidos, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sonido, sí, 1, 2, 1, 2, 3. Sonido, 1, 2, 3. 1, 2, 3, sonido, sí, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, sonido, sí, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, sonido, sí, 1, 2, 3. Ok, las voces se quedaron. Voz 1 y voz 2 se quedó. Ahorita vamos a hacer la prueba de sonido. Voy a empezar a nivelar volúmenes primero. A ver, no sé cómo suena. Se nos fue la luz.
Sí. Sí, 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 Uy. Sí, Dale. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. La única razón de mi adoración eres tú, mi Jesús. El único motivo para vivir eres tú, mi Señor. Mi única verdad está en ti, eres mi luz y mi salvación. Mi único amor eres tú, Señor, y por siempre te alabaré. Tú eres todo poderoso, tú eres grande, majestuoso, tú eres fuerte e invencible, y no hay nadie como tú. Tú eres todo poderoso, tú eres grande, majestuoso, tú eres fuerte e invencible, y no hay nadie como tú. Tú eres todo poderoso, tú eres grande, Señor majestuoso. Tú eres todo poderoso, tú eres grande, Señor majestuoso. Tú eres todo poderoso, tú eres grande, Señor majestuoso. Tú eres todo poderoso, tú eres grande, Señor majestuoso. Excelente. A ver, aquí está guardado la escena. Sí. Ahí está, miren. También lo guardo nuevamente en el otro USB. ¿Hay otro USB? Por si pierden ese. No hay problema. Sí, ya está guardado, dele. Ya guardé, ya dejé guardado lo del crossover también, ahí dice mi nombre. No hay problema ahí. Ok, ahí dice, miren, los escogidos. Mike.
Los escogidos, Mike. Sí. Si dice Mike, ese es mío. Ya la canal de transmisión, ¿cuál es? Ya está aquí, mire, es el Matriz 3. Ajá. Yo ya le tengo el volumen donde generalmente se usa. Ajá. Solo tienen que conectar ustedes en el 14, 12, 13 y 12. 13 y Cualquiera 12. de esos canales, ya va a sonar. Ahí están los efectos, ya están puestos. Tienen que estar iguales aquí, miren, creo que yo le bajé un poquito hace rato, pero aquí tienen que estar iguales. Eso es todo entonces, mi hermano. Espero que les haya gustado el trabajito. Ya ustedes me dirán. Si no tienen una pregunta, duda. Por el momento ahí. ¿Todo bien? Todo calidad. Yo escucho calidad, todo ya afinado y el bajo ya. Ok. Bueno.